Pwy yw Elon Musk? Ac ydy eisiau achub neu rheoli'r byd? Falle eich bod wedi gweld yn ddiweddar bod cwmni Elon Musk, SpaceX, wedi llwyddo cael y rocket Falcon Heavy i ryddhau payload i'r gofod. Ac mae hwn yn rhywbeth hanesyddol. Rhywbeth bydd yn y pen draw yn golygu bydd yn haws ni darparu pethau fel lloerennau mewn i orbit y ddaear. Oce, ond beth arall mae Elon Musk wedi wneud? Mae Mr Musk o dan ei gwmni arall, Tesla, wedi creu batri 100 megawatt mwyn ymladd yn erbyn anghysondeb mewnbwn trydan de Australia. Oedd y mor hyderus am hyn, nath addo bydd yn neud mewn 100 diwrnod o your money back guaranteed. A fe lwyddodd y boi. Ac mae Elon Musk yn gwerthu flamethrowers fyd. Ddim yn siŵr pam. Mae'n cael ei werthu o dan ei drydydd cwmni sy'n borio tuneli o'r enw The Boring Company. Maen nhw hefyd yn gwerthu hats. Ie, na ni, mam a dad. Na bydd eisiau am hyflwyddi. Eisiau flamethrower a hat. Bod mae'n main musky boy, Elon Musk, wedi creu rocedi a flamethrowers, mae fe siŵr o fod yn fwy adnabyddus fel wyneb Tesla Motors. Ceir sydd wedi cael ei creu tu fewn i freuddwydion unrhyw un o dda Hot Wheels pan nhw'n fach. Mae'r Tesla Roadster, er enghraifft, yn gallu cyrraedd 0 to 60 yn 1.9 eiliad. Top speed o 250 miles per hour, a hwn i gyd rhan rhedeg ar drydan, diolch yn fawr. Nawr, job y Falcon Heavy oedd i ryddhau payload mewn i'r gofod. A be oedd y peth nath Elon Musk cael ei'r gofod? Tesla Roadster. Mae'r boi yn gymaint o show-off. Mae'n rhaid bod yn rhyw Tony Stark neu rhyw Bond villain. Siŵr o fod Bond villain yw e. Ti wedi gweld bame? Mae'r ddau yn nhw'n edrych yn billionaire evil geniuses. A cwrt dymu yn y car yna. Fi'n eitha siŵr taw James Bond sydd yn y wisgofod yna, sy'n golygu bod Elon Musk barod wedi ennill. No, Mr Bond. I expect you to fly. Y gwirionedd yw, mae Elon Musk yn ddyn hynod o glyfar o De Affrica. Rhywun sydd wedi trilio ei fywyd yn ymchwilio, yn gweithio ac yn breuddwydio. Felly, pob chwarae teg i'r boi. Mae'n heiddi dathlu. Gad iddo chwarae byti da flamethrowers bob un hyn. Mae'n bwysig iawn i gael pobl fel Elon Musk yn y byd gwyddoniaeth. Wyneb adnabyddus i herio pawb i ymdrechu ac i wella ac i ddatblygu lles pawb arall. Yn syml, mae Elon Musk yn bloody legend. Wel,